Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di Firdaus Channel. Kali ini saya sedang memperbaiki ini starter Satria F ya, yang macet. Ini akinya ini masih bagus, titiknya juga masih bagus. Ini dinamonya tadi saya udah servis, starternya udah lancar. Dinamo starternya ini kalau kita starter di dalamnya ini macet ya. Nggak mau terang di one way nya. Oke, kita akan bongkar saja langsung. Kita lepas magnetnya ya. Ini gigi one way nya kita lihat di sini. Nah, ini gigi one way nya udah aus, dan ini keranjangnya juga sudah patah. Ini yang menyebabkan macet ya, jadi di starter nyangkut macet. Nah, kita akan perbaiki yang ini, kita akan carikan yang baru. Kita akan coba pasang seperti ini ya cara kerjanya. Dia kalau ke kiri netral, ini kalau ke kanan dia nyangkut ya. Tapi ini kalau terkena hentakan dari dinamo starter dia menjadi mengunci, bukannya ngelos tapi mengunci ya. Biasanya di motor-motor lain seperti Kawasaki itu KLX dia ngelos, kalau ini malah mengunci. Kalau ngelos tidak berbahaya ya, tapi kalau mengunci berbahaya. Soalnya kalau mesin bunyi dia dinamo starternya ikut muter ya, jadi dinamo starternya juga nantinya bisa rusak. Seperti ini keranjangnya ya udah patah, dan ini pelor-pelornya, pelor one way nya juga udah pada aus. Ini sisi-sisinya udah terkikis. Oke, kita sudah dapatkan ini barangnya yang baru, satu set ya dengan keranjangnya. Ini barangnya KW ya, bukan original. Kalau original barangnya nggak nemu, nggak dapet. Jadi ini pasang yang KW, tapi lumayan bagus daripada nggak ada. Cara pasangnya seperti ini ya, ya ketemu di coakan bagian belakang seperti ini. Jadi yang ada platnya berada di sisi dalam. Nah, tinggal kita paskan.
tinggal kita pasang ya baut L nya dari sisi bagian dalam. Nah, ketika baut ini harus benar-benar kencang ya nanti. Baik, tinggal kita coba ya starternya. Starternya sudah enteng, sudah lancar. Permasalahannya dari one way starternya ya.
Jadi permasalahannya ada di sini ya, di one way nya yang pecah. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.